Jotana lamsokote sahaino hai ani YouTube channel lo norok to thumbnail lokino bujoi man thakana tini ang tamna tui sana thangi tong o video clip na nai di sokang omo belakino viral angui tongo social media wo rel ni patri eba kiba rel ni lamao rokpawi o reel bus reel khlai tong mani bini reel khlai thani wo po bini langma no o train be baksano ya phari rekha te a jaga o tam angkha norok bo nai di reel ni bagui bo train ni lamao rokokha tai se train bo bin sakatei lairina rekha te bini yago bo tuijak mobile o mobile tei bo capture khlaika tolani lamao no hingke haike no bo rokot tei capture khlai tongkha te bini sakatei bo train lai thangkha jodi kono mongsa sukpano train ni tolao bejal angkha hingke bini langma ar jagao no ariwoi thangkamo eba kheba bini bekreng bukur phano mandar glakhamo norok bujoto comment khlai sadi o reel bus no tamo sanani muchung angkhito belaikino jolikha tamni hingke bo reels ni bagi bini janno harinani naikha bini nogo hingke bini buma bufa tongo bini buma bufa hingke bono nasingjak ungna tabugri phaino boror buthangana hine fia babo abono wan sugya kari reels ni si bisi doro buma bufa ke babono torikha logrikha sikala sogrika amhai khlairina ni bagai fia babo buma bufa aboni ukulogni kunu kok phono sawai mania bisla tam khlai tong hinai jotono no koina ni muchungo jotono srang thai je buma bufa ni bagai bo wan sungna ni nango je buma bufa nogo norok ni bagai nasingui tongo norok je jaga phun thangtun kaham khlai thangtun eba kheba sob somoi no khep ongui tongo gari bai thangbo bike bai thangbo kono mongsa sikde angno hinai jot sob somoi no brake lai tongo buma bufa te borok no bo wan sungna ni nango aboni bagai joto nijini sakno wan suyam phano bombo phano wan sungna ni belai kheno dorkar tamni hingke borok ni kolom tui hinyawi kolom tui be baksa thi kheklawi norok no chari pusui tuo amsuk jora walai bo suklai bo norok ni bagai te sahaino hai kha hamai thangjao hingke o video clip norok no goi man khana rel ni naomao rokojak te rokoi bo bini sakani hoite train no lairina ni rekha te bini yago bo mobile phone teijak te rel ni lamani je tola rel lai tongmani oborok no joto capture khlaika ochola kiriyawoi o reel bus ni bumung ungkha ranjit chorosia bono tangoi reel bus hingangke omono farani nangsinai tamni hingke bo reels ni bagai binjan no harinani naikha janno to jotono hamjago nangbo hamjago angbo hamjago saboke ba hamjaya tong phiaba boke reels ni bagai cover ongoi naidi train ni lamao phaioi bo nijin saksang no danger jono khiklai reels ni bagai se cover khlai video ti sai chagai tongo train ni tolao camera on khlai bini bokrok hingke tolao gongoi habai phanangai tongkha poloboi te train lai baiman pore hingke no o reel bus ajomsa bachawoi bini reaction angkha makhango khushi o video unapni usumbi railway station ni o mangpili kaisa kaini light ni bagai o monusyo bini light no danger jono khiklaikha srapsani bagai phiaba o srapsawo onek no gotna gotioi thangkamo mongsa deramong ongoi thangka hingkaile video viral ongbai mani pore police rok ni nojor klaikha bini reels o aboni ulokino ranjit chirosia no railway police rok romoi naharka te police rok postas khlaimani yagulo o ranjit chirosia sawai khanarika je bo reels o viral ongnani abekhewa like rok manani bagai omo haike video shoot khlaio hini saka te omo haike no bo kwbang ma sak no danger jono khiklaioi video reels rok ba upload khlaio hini saimankha hingke norok bono tamo sanani muchung joto comment khlai sadi।